Yo, man, just went to your page now, bro. These algorithms suck, bro. None of this stuff hits my timeline, bro. None of this stuff hits my timeline. I ain't know you had a song with J Monty. I ain't none of that, bro. These algorithms are... Maciej. Powiedz mi, jak to z tobą jest, chłopie, co? Przed walką z Dawidem Ambro mówiłeś, że przygotowujesz się od kilku dobrych lat, że masz za sobą 3-4 lata stażu treningowego, a przed walką ze mną całkowicie zmieniłeś narrację i mówisz, że twój staż treningowy to pół roku. To mamy tutaj mały zgrzyt i chcę ci tylko powiedzieć, że jeśli zamierza do mnie wyjść wersja z półrocznym stażem, to może lepiej zostań w domu, bo nie skończy to się dla ciebie dobrze. Mówisz też szumnie o tym, że nie chcesz się przytulać, że chcesz się bić. Tymczasem odrzuciłeś propozycję łokci, jednocześnie zapowiadając krwawą walkę. Ja chciałem wyjść naprzeciw twoim oczekiwaniom i dodać trochę pikanterii. Postawiłeś taki warunek i też go przyjmuję. Wybrałeś wagę, wybrałeś ograniczoną formułę. Mam nadzieję, że wszystkie twoje oczekiwania zostały już spełnione i nie będziesz miał więcej roszczeń co do naszej walki. A wszystkim kibicom chcę tylko powiedzieć, że ta walka na pewno dostarczy wam dużo emocji. Do zobaczenia na gali Fame MMA 8. Nie, stary, nawet jakbym trenował 2 miesiące, to nieważne ile trenujesz tak naprawdę, stary. Wjeżdżam, po prostu kasuję, robię swoje, chłopie. To nawet nie chodzi o trening. Ja mogę mówić, że trenuję tydzień, że mogę trenować 2 miesiące czy 3 miesiące. Wjeżdżam po prostu i cię kasuję. To nie obchodzi mnie, ile trenowałeś. Obchodzi mnie, jaka będzie robota zrobiona w oktagonie. No, bardzo dobrze, by jesteś pewny siebie. Pewność w tym sporcie to jest podstawa, bardzo ważna rzecz. Zobaczymy, jak się zachowasz, jak wejdziesz do oktagonu i zobaczysz te kamery po bokach, bo nie jeden, powiem ci, spuszcza z tonu. Mam nadzieję, że damy fajne widowisko, sportową walkę i obejdzie się bez jakichś tam mocniejszych kontuzji. Zapraszam wszystkich widzów i moich fanów do oglądania Fame MMA 8 21 listopada.